Takokte buku song tini angno nanti heke karamcharra bazar area wa karamcharra bazar bo jaga location tini angno ro bidin bising ti prongnai actually karamcharra bazar ni tama plus point tong o bidin bising ti angno ro jotno prongana karamcharra bazar asa agotla justinong jatiyo port mani o lama bai no o karamcharra bazar kerengjak opono bini kotor plus point tini Tiprasa 100% o bazar kutumo beleno naitotok beleno khatotong bazar oba hai bazar kotor asa agotla road juslinong jatiyo port bai kerengjak ang tini oba hai bazar kotor Tiprasa rongni bagai nugyakho jotono refugee bai rongni simisi wngo tini o bazar ni benefit tegaise benefit ngakai jara wholesale work pasa paine rok pun tok paine rok jara mukiting klai ke pai ikai tongnai rok norok o jaga phaikang kai noni bele keno lab engnai norok o jaga waksa basa dam kom ke pai ke norok agotore area wa west area rogo norok phalike kahamno income khaimano pun hoite tok hoite jottono o karamcharra bazaro jara asungnai rok jara phalnai rok boro agi maslo asungnai rok tangwi tini maslio ma asugli ya tangyoro bazar ma khlaina nangkha tini o bidin bisingti angrong sanai kep ni bil tei Tiprasa ni boisno naisige androng khai tini sini refugee bairok sini Tiprasa ni upora akorpon khaikya trai akorma khai sin Tiprasa bo dukhan nangjakha tei refugee bairok sin Tiprasa tai bazaro mani phalia tai karliya hani saman bising ti dokon ang jagai tini karamcharra wa bazar slamka tini kebni bilte ja akroma khai phiro sini kotor channel jeti refugee bairo salok operate khane rok borok sin Tiprasa plus point phungriya sin Tiprasa ro badnam khai ke sin Tiprasa na sai slamka sin Tiprasa no haimati saoi ke social media wa viral khai ke abono o bazar asaimeni ni kahini o bazaro jara phalnai rok sini Tiprasa mang te paine bo sini Tiprasa mang 199% sini borok tini oba haike sini Tiprasa ro asagoto lamagan o naitok ke bazar pisaka o bazano kathang khaina bagai torna bagai ini ani ni kortobbo tini bazaro paine bang hakai dukan ahino bangnai bazaro borok kuthumui ya hakai bazar boisot tongla tini sing semano sini refugee bairong ni area sing goni sing sinuo jenia hoite rani bazar hoite Champonagar Khoepur Ambasa Telomura Monu Kolosohor Domanagar Kumargat jottona sini refugee bairok naitoto khaike bazar slamkha abo simisi asagotol logo sin Tiprasa ni bazar tini sing refugee bairok ni bazaro yakung rakase sing tin Tiprasa ni area sing gari kai thangmano sini refugee bairok ni bazar yakung yakhe sing sini Tiprasa ni nogo sing thangi maya ob magino ang sanamo sung sini Tiprasa bairok no norokbo haino asagoto rogo bazar khaidi lama rogo norok nok tangdi lama rogo norok nok tangai chengdi bising basang current ta thangmaya ja rogo nok tangi norok ok je tabuk konchu tongmani 20 বছর পরে o konchun tongnai norok no jibon te develop niya no jotin tabuk buddhi bai samung kaya tini sini refugee bairok naitoto khai je tongmani one government tikni borong chuba bo one government bong buin samung khai sungba sini bagi sung samung khai no sini Tiprasa bazar sung tisana na bo tai se jodino tabuk bo aba hai samung khaya ngakai sini Tiprasa ni bhobishot sung tai kai me yang nai om bagi no tini bagai asung no